Musango mbe na binyo bona tete na bona yeye. Bonu bunya bwa ndedi papa loba bodino biso. Dimalalanga okalata Samuel Nyaboso bepasi lombi mwemba samba. Ndena dimalangamo dimalongo mwenge se tika miango. Se tika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa nyolo ni wubiso dimbambe ebumbisabe na kweda nusango bwaso munienge babinio baposobe tomba esimo abinio batotobe pandiseloba abinio basungabe lotimbindebe wonja bana baloba aleluya nanu munaloba nutembedi biso dinjungise aleluya nanu Yesu nuyabe aleluya nanu Yesu nubwabe aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo atete aleluya nanu munaloba nusebedi biso dinjungise aleluya nanu Yesu nuyabe aleluya nanu Yesu nubwabe aleluya nanu Yesu nupumbo umatopeye biso mpo atete topea biso tonguyane ya lango o Kristo Yesu sango. Amen. Samuel Nyaboso bepasi lombi mwemba samba otenetila bena na Yehova akwalane Samuel na sengane doila tumba omese bama kwalane nowa ebanja seto wande ba bangino mbande babangino na nasibe kinge omonyabu. Amen. Bandolo tumba la loba dima banga loba ka kinge bana baloba pe bamabola mulemlem ke bamene mambo mina mawelebe babo msengu mbade yobo bibebe otobo loba nika emenene pe na bobsela nyolo ndaiwo o niemba papa loba atimbi okasane babojongelela bu yana e o numsele mbakaka bu nde titi lambula bwam yana ongele na Samuel na ye nde ngi babodino bakolongo no pe obola malea maloba onyola owa na mba wenge mende na djembe tobo loba djembe potise bisomo mene na loba djembe si sengane la loba lisele na moloba monde abe biso kinge moloba monde abe biso mudiedi seto kinge. tɔ maneya má wásē ó Kristo Yesu nya bundea. Amen. Esese bena wa awa nya bosangi masebe ya biso nje tenge no ponda mabwano nyongi ebanja wa bwa mboka biso binje ne welebe biso muse. Na mabola wa masoma onyole yala ye na weno wao bola biso. E yala ye na emomele biso na etitila mbula bwam na dibangane owa biane dio moyasu tete benga be kingasu odi alongola muyao eselena na bake owa mikusa na bana banyue na babese bena ni mpambo ponda akobidi baula bolo ne muna ateliele ndedango na masosme owa o niola ndabo na ndabo te e wande welo balasu na masosme owa o nyola yene kombo na masosme owa onyola mwemba mongo abe ya bana bongo e na be badube di bongo na sikimela buna wa disi kusa to di pen atingame na tena usu bawele pe oliele olongela bu la bunia te na basi tobi to banga owa bekingasu bekingasu a Yehova bekingasu o Kristo Yesu nya bundea. Amen.